Widih, lihat teman-teman. Wow, lihat-lihat. Ada banyak sekali mainan berlumpur. Wow. Wih, warnanya sepertinya coklat teman-teman. Wih. Ayo kita kumpulkan teman-teman. Lalu kita cari tahu apa aja di balik lumpur ini. Wih. Wah, kita sudah siapkan keranjang. Wah, besar sekali. Kita kumpulkan teman-teman. Wih, yang ini besar sekali. Wah, ada yang kecil juga. Wih, ini kayaknya mantul-mantul. Wih, banyak yang kecil-kecil juga. Wah, campur-campur teman-teman. Wih. Wow. Kayaknya ini mantul-mantul. Wih. Wah, ini besar juga. Wih, ini juga. Wah, ada banyak sekali teman-teman. Wah, yang ini besar sekali teman-teman. Kita kumpulkan di sini. Wih, besar-besar sekali teman-teman. Wih, yang ini juga. Wah, kayaknya nih mantul-mantul. Wah, ini juga. Wih, seram-seram sekali. Besar-besar bendanya. Wih, yang ini besar sekali. Wow. Wih, ada lagi. Wah, seru sekali. Wih, yang terakhir teman-teman. Wah, lihat teman-teman, benda-benda berlumpurnya sudah kita kumpulkan. Ayo kita cari air bersih untuk membersihkannya. Wow, lihat teman-teman, kita sudah menemukan air bersih. Ayo kita mulai membersihkan benda-benda berlumpur ini. Wih, dari yang kecil dulu teman-teman. Wah, ini kira-kira apa ya? Kita kotak-kotak dulu. Muncul mobil silinder. Wah, mantul sekali. Wah, ada yang besar ini. Kita kotak dulu. Muncul kereta api. Wah, mantul sekali. Wah, yang besar ini teman-teman. Buset, besar sekali. Kita kocok-kocok dulu teman-teman. Wih, muncul mobil tambang. Wah, besar sekali. Wah, yang ini teman-teman. Kotak-kotak dulu. Muncul mobil tank. Wah, mantul sekali. Wah, ada yang ini. Kita kotak-kotak dulu. Muncul mobil ambulan. Wih, mantul. Wah, yang besar ini teman-teman. Kita kocok-kocok dulu sampai belebek. Wih, muncul mobil bis. Mantul sekali. Wah, yang aneh ini teman-teman. Kita kocok-kocok lagi. Wih, muncul helikopter. Wah, mantul sekali. Wah, yang ini kita kocok-kocok dulu. Muncul mobil traktor. Keren sekali. Wah, yang ini teman-teman. Muncul. Wih, truk tambang. Wah, mantul sekali.
Wah, sampai jatuh. Yang ini kita kocok-kocok dulu. Muncul beko eskavator. Mantul sekali. Wah, yang ini teman-teman besar sekali nih. Kita kocok-kocok dulu ya. Besar sekali. Muncul mobil tangki. Wah, mantap sekali. Wih, ada yang kecil ini. Kita kocok-kocok dulu. Wih, muncul mobil bek. Wah, ada yang aneh teman-teman. Kocok-kocok dulu. Muncul Ultraman. Mantul sekali. Wah, yang ini teman-teman. Kita kocok-kocok dulu. Muncul mobil tronton. Wih, mantul. Wah, ada lagi yang ini. Kocok-kocok dulu. Muncul mobil derek. Wih, mantul sekali. Wah, yang besar ini teman-teman. Kita kocok-kocok dulu sampai bersih. Tapi kuman membandel teman-teman. Muncul mobil sampah. Mantul sekali. Wah, yang ini kocok-kocok dulu. Wih, muncul truk pasir. Wih. Wah, ada lagi yang ini teman-teman. Kocok-kocok dulu. Muncul bajai. Mantul sekali. Yang kecil nih, kita kocok-kocok dulu. Muncul mobil balap. Wih, ada mobil balap. Wah, yang ini teman-teman. Kocok-kocok dulu. Muncul mobil kargo. Oh, wih, mantul. Wah, yang ini teman-teman. Kocok-kocok dulu ya. Belok. Muncul mobil polisi. Wah, besarnya. Wah, yang terakhir ini teman-teman. Sampai tidak muat. Kita mandikan dulu dia. Kita kotak-kotak dulu. Yang ini muncul hewan buaya. Betul sekali. Wah, lihat teman-teman. Benda-benda berlumpurnya sudah bersih semua. Sampai ketemu di video selanjutnya.